Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pagatindir kan banal na misa. Paki-off o ilag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likaya ng paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Orog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos marina hapon po sa indong mga tugang, luhod po ang gabo sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, ngitaas mi ang sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban, na ako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob, an sa imong kabutan na atamanon an kinakban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinakban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabiberikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaling sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa indong mga tugang. Ngunyan, iyo po ang ikaapat na Domingo kan Kwaresma. Ang sa tuya pong mas intentions, iyo po ang minasunod. Pasasalamat for all the blessings sa kahagadan ni Ray and Ruth Miraflor. Pasasalamat man sa kahagadan kan Logroño Batalier family, ni Gemma, ni na Mr. and Mrs. Louis Gonzalez and family, Cano, Maria Loren and family, as in Mr. and Mrs. Dana Vera and family. Espesyal na kahagadan for BU entrance exam ni Michael Henry Asiado. Espesyal na kahagadan man ni Tess Palses. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag ni Ernesto Ronel, dulot ni Ronel Grafilo Jr., kalag ni na Medel Prado, Violeta, Flora Asin Jose, dulot ka Nantisa family, kalag ni na Edna Asin Rudy, dulot ka Nabos family, kalag ni na Calixto, Esther Asin Juanito, dulot ni na Mr. and Mrs. Louis Gonzalez and family, kalag ni Florencia, dulot kan Prinsipe family, kalag ni Consorcia, dulot ni Digna Borse, kalag ni Romy Bayon, dulot ni Tess Palses, asin para sa kalag ni na Ernesto, asin Victoria, dulot kan Jasul family.
Banwaan nin Diyos, tindog po an gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Maray na hapon man po sa Indo Father. Akunta an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tadagasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibi kita. Diyos, nahulikan sa imong tataramon, makangalas mong ginibo ang pakipagulian sa katawuhan. Warasan na mimibi kami na sa hayag na debosyon na sinmarigo na pagtubod, maghidali sa maarabot na solemnidad ang Kristiyanong banwaan. Huli kay Jesucristong, kagulang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pagselebrar kan mga Israelita kan sa indang Paskwa. Ang tinapay na daing lebadura sarong pagsabot na ini sarong suanoy na tradisyon kan mga Hudiyo. Himateon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro ni Josue. Nagtaram ang kagurangnan ki Josue. Ngunyan, hinali ko na sa saindo, ang kasusupgan kan pagiging oripon sa Ehipto. Mantang nasa Gilgal ang mga Israelita, duman sa kapatagan na harani sa Jericho, nagselebrar sinda kan Paskwa sa Banggi, kan ika-14 aldaw kan bulan. Kan sunod na aldaw, nagkakansinda kan pagkakan na hali sa Kanaan. Dinarang na trigo, asin tinapay na mayo nin lebadura.
Pakakakan ninda kan pagkakan nahali sa kanaan, dai na nag-uran nin mana, asin dai na sinda nagkaigwa kaini. Kayaan pagkakan sa kanaan, iyon nagin pagkakan ninda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Namiti asin hilnga an karahayan kan kagurangnan. Namiti asin hilnga an karahayan kan kagurangnan. Danay akong magpapasalamat sa kagurangnan, day ako mauntok sa pag-umaw sa iya, an sa kong kalag mag-uugma sa kagurangnan, magdangog lugod asin mag-ugma ang mga nasasakitan. Namiti asin hilnga an karahayan kan kagurangnan. Ipagrokyaw niya to an kagurangnan, sarabay tang ipagrokyaw an sa iyang ngaran. Namiibi ako sa kagurangnan, asin sinimbag niya ako. Ilinigtas niya ako sa gabos kong katakutan. Namiti asin hilnga an karahayan kan kagurangnan. Maghiling sa iya asin maging maugma, tanganing dai masupog an sa indang lalawgon. Minaapod ang dukha, asin sinisimbag nin kagurangnan. Iliniligtas niya sa gabos na kasakitan. Namiti asin hilnga an karahayan kan kagurangnan. Sa paagi kan sakripisyo ni Kristo, kita mga bagong linalang na nakipag-ulian sa Diyos. Ang nakakaligtas na pagkamuot ni Jesus, nagtatanyog kan buhay nin tawo. Himateo niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. An si Isay man nayaon ki Kristo, saro ng bagong linalang. Andaan nakalihis na, an bago nagdatong na. Inigabos gibo ni Diyos, na nakiulian sa to huli ki Kristo. Asi nagtao sa to kan ministeryo nin pakipag-ulian. Ginibo nin Diyos sa paagi ni Kristo na makipag-ulian sa iya an gabos na tawo. Liningawan niya ang mga kasaalan ninda. Kami ang pinaniwalaan niya kan mensaheng ini nin pakikipag-ulian. Kaya nagtataram kami ngunyan para kay Kristo nagaro ang Diyos mismo ang nakikiulay sa indo sa paagi mi. Nakikimahira kami sa indo sa ngaran ni Kristo na makipag-ulian na kamo sa Diyos. Mayo lamang ning kasalan si Kristo. Halagad, huli sa to, idinamay siya ng Diyos sa satong mga pagkakasala, tanganing sa pakisumaro sa iya, magkaigwa kita kan katanosan ng Diyos. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Crucem tuam adoramus Domine, resurrectionem tuam laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam laudamus Domine. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagrokyaw kan banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarungal daw, nagdulo kay Jesus ang dakol na parasingil nin buwis, asin mga parakasala sa paghinanonyog sa iya. Nagumod-gumod ang mga Pariseo, asin ang mga paratukdo nin katugunan. Ang lalaking ini, minaako nin mga parakasala, saka nagkakakan sa kaibahan ninda. Kaya inusipon sa inda ni Jesus ang parabulang ini. Igwanin sarong tawo na may duwang aking lalaki, an nguhod nagsabi sa ama, ama ko, tawan na sako an kahirasan ko. Kaya pinagbanga ka nama sa duwang aki niya an sa iyang pagsadiri.
Pakalihis si nagkapirangal daw, ipinabakal kan nguhod an kairasan niya, dangan nagduman sa harayong lugar. Duman niya ginasto an kwarta sa maraot na pamumuhay. Naubos ang gabos niyang kwarta, dangan nagkaigwanin makuring gutom sa lugar na ito, asin nagpuon man siyang magtios. Kaya nagdulok siya asin nagpatandan sa saro sa mga tagaduman. Isinubol siya kaini sa sayang ama, tanganing magataman kan mga urig. Butkuta na niyang malaugan ang sayang tulak maski kan mga binabahog sa mga urig, alagad mayo ni nagtaw sa iyanin anuman. Kan makapag-isip-isip siya, nagsabi siya, sobraan kakanon kan gabos na tinatanda na trabahador duman sa harong kan ama ko, mantang ako magagadan digdi sa gutom. Mapuli ako sa sakuyang ama, asin sabihon ko sa iya, ama ko, nagkasala ako sa Diyos asin sa imo. Bako na akong maninigo na po doon pang aki mo. Ibilang mo na sana akong saro kan sa imong tinatandanan na trabahador. Kaya naglakaw siya papuli sa iyang ama, harayo pa, natanawa na siya kan ama niya, naherak din marhay an sa iyang ama, kaya nagdalagad ining nagsabat sa iya, kinugo siya sa kahinadukan. Sinabihan kan aki an sa iyang ama, ama ko, nagkasala ko sa Diyos asin sa imo, bako na akong maninigo na pudon pang aki mo, ibilang mo na sana ako saro kan sa imo mga tinatanda na trabahador. Alagad inapod ka na an sa iyang mga surugoon, dali ka mo, darahan nindo digdian pinakamarhay na gubing, asin sulutan nindo sa iya, singsingan nindo siya sa kasapatusan. Dangan darahan digdi ang pinatabang ugbo na baka asin bunua. Magugma kita, magbangkete kita. Hulitan aki kong ini gadana alagad ngunya na buhay liwat. Nawara alagad na kuana. Kaya nagpuon sindang magurugma. Kan oras na iyan, an matuwang aki papuli hali sa uma. Kan haranin na siya sa harong nakadawg siya nin musika asin sa rayaw. Inapod niyan sa kan mga surugoon, dangan hinapot kung ano ang nangyari. Nagsimbag ang surugoon, nagabot na ang tugang mo, pinabuno kan sa imong ama ang pinatabang ugbo na baka, hulit na nakabalik siyang ligtas sa kabuhay. Naanggot ang matuwang aki, asin habong lumaog sa harong. Kaya nagluwas ang sa iyang ama, asin pinakiulayan siyang lumaog. Alagad sinabihan niya ang sa iyang ama, hilingaman daw, pinaglingkudan ta ka sa haloy na panahon, asin di ko linapas an sa imong kabutan. Alagad anuman lamang at ani tinaumos ako, mayo, maski sarong sadit na kanding tanganing magugma ako kay bakan sa kong mga katuod. Alagad pagpuli kan aki mong iyan, na nagsayang kan sa imong pagsadiri sa mga maraot na babayi, ipinabuno mo pa ang pinatabang ugbo na baka. Nagsimbag ang ama, aki ko, danay kang nasa kaibahan ko, asin sa imo ang gabos na sadiri ko, alagad dapat kitang magbangkete sa kamagugma, hulitan tugang mong ini gadana, alagad na buhay liwat, nawara, alagad na kuana. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, maray na hapon po sa Indogabos mga tugang. Yan. Pinagseselebrar tangunyan ang ikapat na Domingo kaining panahon kan Kwaresma, asin midbid man ini bilang Laetare Sunday. Asin ngunyan na ikapat na Domingo kaining panahon kan Kwaresma, pinagistoryahan kita kisaro sa pinakapopular asin pinaka-familiar na istorya sa satuya, ining parable of the prodigal son. Sa gabos ng mga parabola na pinagistorya ni Jesucristo, ining parabola na nag-istorya manunungod sa nguhod na aki, asin sa iyang ama, asin matuwang aki, saro ini sa pinaka, kumbaga, very popular. Madali niya itong masabutan kung ano ang nangyari. Asin sarong Bible commentary ang nagsabi,
na inida ang parabola na ini is the crown and flower of all the parables. But sabihon iyon, pinakamagayon. Pero bago ang parabolang ini, digdi sa ika-15 kapitulo, kadebanghelyo ni San Lucas, igwa pa nin duwa na parabola. The parable of the lost sheep and the parable of the lost coin. So ining ika-15 kapitulo, kanebanghelyo ni San Lucas talks about something or someone that is lost. Mga nawara. As in, ang konteksto niya, dati nag-istorya si Yesu Cristo kay ni, out of the blue baya, nag-istorya siya kay ni, dae, may pinaghalian siya. Duman sa enot na introduction kay ining chapter 15, kang ebanghelyo ni San Lucas, pinag-explain sa tuya kung nyata, ta nag-istorya si Yesu Cristo, manunungod digdi sa mga nawara. Ta su mga attitude kan mga Fariseyo, asin su mga paratukdo kan katugunan, malain. Nagrereklamo pa no ining mga Fariseyo, asin mga eskriba, na si Yesu Cristo nakikikaon, asin nakikisalamuha sa mga parakasala. Sa isip ninda, kung iyo ngaya ini ang Mesiyas, kung ini ang sinugo kang Diyos, kung ini hali sa Diyos, aram niya kuta na, o midbit niya kuta na, ang karakter, kan mga pinapakisalamuhaan niya. Dapat kuta na, aram niya, na ini mga parakasala. Asin sa kultura ninda, ang mga parakasala, dapat ipinagsisiblag. Dapat ang mga parakasala, pinaghihiwalay. Kung ika maka-Diyos, dapat day ka nakikisalamuha sa mga parakasala. Iyo iniso pananaw kan mga Fariseyo asin mga eskriba. Kaya digdi sa ikatulong istorya, manunungod sa nawara, igwang mga magagayo na elemento na pwede niya itong pag-atid-atidan mo niya na hapon. Asin ang pinaka-enot na manunotice niya to, ining attitude kan nguhod na aki. Very demanding. Day lamang patabi so sa iyang paghagad. Day tact sa iyang choice of words. Walang discussion lamang kung ano ang siyang intensyon. Basta sabi niya, Ama, digdihana. Susakuyang kahirasan, bago ka pa magadan, bago ka pa mag-retire, digdihana. Ang attitude na ini, nagpapahayag sana na ang muyakan aki sa mga bagay sana na napoprovide kan sa iyang ama. Pero habo niya sa iyang ama. He wants the gifts, not the giver. Yaon siya sa iyang harong, kan sa iyang ama, but he is really not home. Ang sa iyang intentions, ang sa iyang kamautan, ang sa iyang affections are elsewhere. Ang sa iyang puso harayo, duman sa iyang ama. Asin nahiling niya sa iyang relasyon sa iyang ama bilang ulang. Duman sa kamautan niya na data aram kun ano. Asin so ama aram niya man kung ano anbut sabihon kan paghagad kan sa iyang mana. Aram ka naman na muyakan sa iyang aki na magadana siya. Asin ano kuta ng ordinaryong response sa araw kaining attitude? Siguro dapat makulugan so ama. Sa iling ko nakulugan siya. Frustration, perhaps. Anger, maybe. O baka dapat i-disown kaining amaan sa iyang aki? O data ka na ngayon maging aki, maging servidor ta ka na sana.
But not so with his father. The father actually grants the request of the younger son. Sabi kang author na si Timothy Keller, ang kayamanan ngaya kay itong panahon, kay ining panahon ni Yesu Kristo, was tied up in land. So igwa ka nin duwang aki, asin susog sa lay, an pamana mo duman sa enot mong aking lalaki, is 2/3 kan sa imong pagrugaring. Asin duman sang uhod, 1/3. Base ini sa libro kang Deuteronomy. So thus, the younger son would have 1/3 of the share of the inheritance. Pero iyo ini ang dapat na mangyari bago niya makuha. The father would have actually liquidate the land in order to give it to his son. So this is not just about asking for money. Nagaribaga, ama ko, igwa ka na hiling ko, igwa kang 8 million, tawi man daw ako mga 2 million, bako po arog kayan. This is actually like cashing out 1/3 of his father's business. Their source of income, their revenue. And what a very selfish act from the younger son. Anong punto ka ini? The point is that this comes at a tremendous sacrifice and loss to the father. Pagkatao sa iya, immediately naghali ining aki. Hindi ako nagpasalamat man lamang. Dahil nagduman sa harayong lugar, nya tatakay puan magharayo. Tamuya kan aki, he wants to be as far away as possible from his father. He wants to be uninhibited by his father. He wants to be independent from his father. Sabi girari kanibang autor, ang original ngayang Greek na pinagamit digdi to describe this place is vast, empty space. Wide open space, unnamed, unidentifiable, and undefinable space. Igwa ba kitang mga modernong kahulugan kay ini? Minsan nagsasabi kita, pag wara na kita, na nawara kita sa buhay ta, we say that we find ourselves in the middle of nowhere. So what is the implication kay ini? The son is lost. The son is lost. Like the lost sheep. Like the lost coin. Except there is one difference. Sumang karnero, nawara, ta mga, dahil silang nag-iisip na marhay, ta karnero ngani. Barya, nawara, all the time nawawara man ang barya. But this son is lost by his own choice. This son is lost because of his rebellion. He intentionally and willfully walked away from his father. And then he hit rock bottom. Pagkatapos na magparagasto, na timing, na nagkaurubusan man nin pagkakanduman sa lugar na ito. Kaya nung sa iyang ginibo, wala na siyang kwarta, wala na siyang resources, sabi niya sa tagaduman, pwede ngayang makagad din trabaho. Iniman na tagaduman, pinaduman sa iyang ama, so ama kay ining tagaduman, o duman ka ngayon sa kuyang ama, maglinig akan mga urig. Aram niya to, ang mga Hudiyo, allergic sa urig. So, nasa pinakahababa na siya. Nasa pinakahababa na siya.
But after sometimes, he comes to his senses. Nahiling niya kung hain siya, and he knew that he is hopeless. He is in a helpless situation. Aram niya kung ano ang siyang naginibo. Pinagsayang niya sa resources na pinagtaw sa iya kan sa iyang ama, naging selfish siya. He has been greedy. And more importantly, he has forsaken his father. Nahiling niyan mga bagay na ini. And he has nowhere to go. And he thought of going back home to the place where he was someone important, to the place where he is loved. So mga nagdadangog siguro kan parabolang ini, na-imagine ko, na-amazing da duman sa level nin kasupgan na pinagdara kining aki. Pareha sa iyang sadiri, sa iyang ama, sa iyang pamilya, asin pati sa komunidad. Sa isip siguro kan mga nagdadangog kan parabolang ini, ano daw ang punishment para duman sa aki na ito? Nag-iisip siguro sa mga Fariseyo, ano daw ngayon maninigo na padusa duman sa aking ito? But instead of hearing the expected condemnation, ang mga masunod na tataramo ni Jesucristo, nag-shock sa sainda. Anong sinabi ni Jesus? While the son was still far off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him, and kissed him. Kang nagdadangadang pasana su aki, nagdalagan su ama. Sabi kan mga komentarista giraray kan Biblia, dumanda sa Middle East, this is something that an elderly head of the family does not do, to run. Because people during those time never showed off their legs. And only in emergency and fight would a man tuck his robes into his belt for ease of movement. No, na-imagine do, kito baga mga bado, garit sutana, madalagan ka, syempre, bit-biton one sa imong bado. And this was a shameful behavior on the part of the father. So ama, handang-handa na magpatawad duman sa iyang aki. Day na nga ni pinasabi, inako niya sa iyang aki, asin pinagpaparahadukan. Tigparahadukan. Sa inhali so aki, sa mga urig. Day man nagkarigos, pag uli niya, maski mabataon pa, tigparahadukan na siya kan sa iyang ama. Day pakilabot so ama. Asin anong sabi ka nama, para ribok, kuaaso pinakamagayo na bado, asin isulot digdi sa aking ini. It was not just an ordinary robe. It was the principal robe. And it speaks about restoring the dignity of the son. Sing-singan nindo. And the ring speaks of authority and the power of attorney. Tang sing-sing kay ito, it was used to sign official documents. Igwabagang impression ang mga rings, asin iyo ito ang pinaglalagda ninda. Asin ano ang yaon duman sa sing-sing? The official symbol of the family. But sabihon, pag siningsingan ka, parti ka na kan familia. Di duman natapos sa patusi.
taan mga esklabo, day nagsasapatos, pero ini, bako ini esklabo, aki ko ini. Kaya sapatusin nindo. Day sa na dumanatapos, ano pan ginibo? So pinatabang baka, bunua. Nga tata pinataba, but sabihon, nag-expect ka na mabalikan sa imong aki. Puuna o naghali itong aki inyang nguhod, nag-expect urual daw su ama na mabalik su aki. Asi nagpataba na siya nin baka, tanganing pagbalikan aki, igwasin dang pagsasalu-saluhan. Pwede na kuta nang matapos duman si Yesu Kristo? Pero dae, uni na sumatuang aki. Nadangog na may turugtugan, na may sarayawan, na may musika, dangan naghapot, anong nangyayari sa Lawgang Harong? Very interestingly, sabi kang surugoon, sutugang bunga yan, nagulit na dating ngayang gadan, asin mo yan nabuhay giraray, dating nawara, asin mo yan natagpuana. Pagluwas kan sa iyang ama, iba na sutono. Sabi na kan aking matua, pagkatapos gaya na waldason kan aki mo, angabos, ngunyan ngaya pinatawad mo pa. And once again, the Father extends His mercy. Here again, we see the Father's great mercy and compassion for both sons. The Father wants both of them at the banquet. Bako sa nasuaki na naglayas, kundi patining aki na nakulugan man, parehas gusto kan ama na yaon duman sa Lawgang Harong, asin nagbabangkete. Ano ang mensahe kay Ning sa satuya? God wants all of us at the feast. He wants all of us at the banquet. Kami mga pagkakataon paano sa buhay niya to, nakita ining aki ng uhod. So naglayas, so nag-iisip na kaya niya na ang sadiri, so naghabo sa iyang ama, o kaya sa iyang ina, o kaya sa mahal na Diyos, asin naguhuna na self-sufficient siya, pero nagbakli. Minsan arog man kita kay ining matuwang aki, na very faithful sa satuyang mga tungkulin, very faithful sa satuyang mga responsibilidad, sa satuyang pamilya, sa satuyang komunidad, sa satuyang trabaho, na naguhuna na dapat padusahan itong mga parakasala. Gabos palan kita, inahalat kan mahal na Diyos, sa iyang bangkete. We are all welcome to this banquet where we feast of God's forgiving love, where we feast of God's merciful love, where we share God's undying love for all of us. Matindugpuan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita ka, boss, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Heso Kristo, aking bugtong niya, kagurang nantap. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pano nin pagsarig, idulot niya doon sa tuyang mga pangaipo sa Ama, nahulikan sa iyang pagkamot, day naghihiling kan mga pagkukulang niya to, kundi nagsasabat sa pag-ako sa to. An sa tuyang simbag,
kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan padagos na maging buhay na tanda, kan totoong pagmangno asin dusay na pangataman sa mga sinayumahan asin isinikwal kan sosyedad. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga pamayo kan gobyerno makanood mag-ako kan sa indang mga pagkukulang sa pagutob kan katungdan ninda sa mga namamanwaan asin panindugan an panuga na maglingkod sa katawuhan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing siring sa mamumuto na ama kan parabola, magikitang mahuyo sa pagpatawad kan mga nakakulog sa to sa anuman na bagay. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin ang gabos na nagsasakit, makasabot na sinda na mumutan kan Diyos, huli kan pagmangno asin pangataman sa inda nin iba. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang ilaw na daing kasagkuran magbangraw sa gabos ng mga gadan na nagtalikod na sa kinaaban nin kadikloman. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, mamumuton sa gabos mong linalang, giyahan mo kami sa buhay na ligtas, hulikan sa imong pagkamot. Tabahin kami makanood na magpatawad, asin na magibumini sa ruwal daw ming pagbuhay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Ano man nakarahayan, nasa tuyang naginimo, diyan ulilamang sa Diyos na nakikinig tapos, magtabang ka man sa kapwa mo, maglimos man sa luhang, gagos yan mayon ikahulugan, kung bapong sa Magpamibigaw mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indungatang, makumalugod, kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na tawong nag-aabot digdi sa kinaban, namimibi kami liwanagin sa mong puso kan banag nin sa imong grasya, tanganing mahimo ming danay na masabutan, an maninigo asin nakakaranga mong kadakulaan, asin tunay na mamot sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal nama, Diyos na makakamhada din kasagkoran. Tanganing kabalik sa mga akimuan, kalinigan din mga isip, nagtalaan kanin mabiyayang panahon, natalingkasan isip sa mga marawt na kamautan, pakinabangan nindaan agisan ng mga bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaibakan gabos na santo sa sinangiles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, ding tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan. Diyos di mga bukod, ang langit
Kagurangnan ni kanangadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin magpasalamat binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganan mo kagurangnan, ibinapangarehan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sa kunay ka magdato, sa kunay ka magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupan ng kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Natugduan kay mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kang Diyos nung nakaugalian na ngahas kitang magsabi. Pagkatungan ka
Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan ni tinataw ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya ang patuninong asin magaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you po. Cordero ka Diyos na nagpapara, at mga kasalan kan kinaban. Kaherapi kami, kaherapi, kaherapi kami. Cordero ka Diyos na nagpapara, at mga kasalan kan kinaban. Kaherapi kami, kaherapi, kaherapi kami. Cordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kami, o tawi, Mga tugang uyaan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinansa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. banal ng aking ako,
Luhod po ang gabos para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa mo sa imong aki, si Hesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo ning pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na dai kami mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos taugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa God paman. An biyaya kan hubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban kan kaugmahan, asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sa God paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na taong nag-aabot digdi sa kinaban, namimibi kami, liwanagyan sa mong puso kan banag din sa imong grasya, tanganing mahimo ming danay na masabutan, an maninigo asin nakakaranga mong kadakulaan, asin tunay na mamot sa imo, huli ki Kristo sa mong kagulangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa mga announcements. Magkakaiba po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagubot po sa 50,383 pesos and 95 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagubot po sa 4,558 pesos. Ang second collection nagabot man po sa 8,403 pesos and 70 centavos. Ang Parish Commission on Social Concerns nag-iimbitar sa Satuya na maging parte kan programang TADA. Ang TADA iyo po ang flagship program para sa mga dukha sa Diocese nin Legazpi. Ang TADA sarong acronym na ang buot sabihon tanganing ang dukha at tamanon, so the poor may be helped. Ang nasabing programa naglalaom napakusugon ang kamalayan kan gabos para sa mga serbisyo asin programa para sa mga nangangipo asin man makalikom nin pondo para sa mga ini, lalong-lalo na sa lado kan edukasyon, scholarship, health or medical, dental, asin optical missions, asin man disaster risk reduction. Ang pagtada saro sa paagi tanganing makatabang kita sa mas nangangaipo. Sa mga muya na maging parte kan programa na ini, magpalista lang po asin magkua o magpareserba kan sa indong tada canisters dyan sa mga tao sa likod na miyembro kan Parish Commission on Social Concerns o sa opisina kan parokya. Ang mga canisters sa tuyong huhulugan nindai mababa sa piso aro-aldaw asin ibabalik sa ikaapat na Domingo kan bulan puon sa April 2035. Pirmi girumdumon ang sinabi ni Hesu Kristo, an anuma na ginibo nindo sa saro kan pinakasadit kong mga tugang, ginibo nindo iyan sako. Marina asin magtada kita. Maut mi man po pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 2,750 pesos, 1,000 pesos, 800 pesos, 700 pesos, apat na 500 pesos, 350 pesos, 166 pesos and 25 centavos, asin 100 pesos. Holy Cross Parish Nabuac, Camarines Sur, 2,000 pesos. Bobby Castillo, 1,000 pesos. Lani Alemania, 700 pesos. Asin kan devotee, 500 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbendisyon, kagurangnan bantayan mo, ang mga namimibi sa imo, ang duyugan mo, ang mga manluya, asin huli kan liwanag mo,
danay mong buhayon ang mga naglalakaw sa diklom nin mga magagadanon, asinan mga nairakan mong agawon sa gabos na karatan, tuguting makaabot sa urog kalangkaw na karahayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katorinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Isisay man ang nabubuhay para sa sadiri lamang. Isisay man ang nagagatan para sa sadiri lamang. Itatapos may paninimbagan sa lambansaron. Itatapos tiniripon ng Diyos sa magkamuron. Itatapos tiniripon ng Diyos sa magkamuron. Good afternoon po.